بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Далла хоастам ба вай нийсача наькъа тӀа лоаттадеш волча, иман, ислам, ихьсан, Даьла Элчангара хоттаденнача наькъа вай лоаттадеш Далла хоастам ба вай. Тахан вай дешаргда Илисха-Юртара Хьажий жайна тӀара керда дарс. وأيضا, иштта, قال الحاج كنت قدس الله سره: إذا كان المريد يريد أن يعلم أنه ملتصق بالله وبرسوله وبأستاذه فلينظر في نفسه. Илисха-Юртара Хьажас тахан вай дешаш дола къамаьл дувц бусалба саг ДаьлагӀи, Даьла ЭлчагӀи, устазагӀи хоттавенна ва, вац, хоттавала ма веза Даьла, ДаьлагӀа хоттавенна Даьла лай вий из, хоттавала ма веза ЭлчанагӀа хоттавенна Элчан умматагӀа вий из, хоттавала ма веза устазагӀа хоттавенна вий из. Из ховргда сага, ховргдац, мишта ха деза из, цох лаьца да къамаьл. Илисха-Юртара Хьажас йоах: إذا كان المريد, мурида лой, أن يعلم أنه ملتصق بالله وبرسوله وبأستاذه فلينظر في نفسه. Ший ДаьлагӀа, Даьла ЭлчагӀа, устазагӀа хоттавала ма веза, хоттавенна бусалба саг ва, вац, ха лой, فلينظر, из хьожал, في نفسه, шийгахь, ший чу хьожал из, ший дега чу хьожал из. Ший хьал теркалдолда цо, яхар да из. فإن كان في قلبه شائبة محبة للرياسة والرفعة على الأغيار فليعلم أنه غير ملتصق بالله ولا برسوله ولا بأستاذه. Ший дега чу из хьежачул тӀехьагӀа цунна ховргда, йоах устазо, ше хоттавенна ва, хоттавенна вац. Мишта ховргда цунна? Нагахьа санна цун дега чу, хӀаране ма хой ший дега, ший уйла а, ший нигат а, ший дезар а, хаций хьона? ХӀара сага сона хов сайна фу деза, сай мича кхача воалл хьона хов, хӀаранена хов шоана, шоаш мича кхача доахк, шоай фу нигат да, фу уйла я. Нагахьа санна цу бусалба сага ший дега чу корадоагӀе, кӀезига мукъагӀа нахал лакхавалар, наха Ӏунал де безам хилар, наха доал де безам хилар, наха тӀалатта безам хилар, туркх хинна дале, тхьамада хинна дале, имам хинна дале, хьаким хинна дале, амир хинна дале, башха дац, моллагӀа цхьа наха доал деш тӀаотта саг оттаций? Имам цхьа доал тӀаийца ва, турк цхьа доал, тхьамада, юртда, хьаким вар, кхывар цхьа доал тӀаийца тӀаотташ ва из. Тайпан воккха оттае башха вац, е устола тӀа Ӏоховшача хана тхьамадал Ӏоха гӀерташ вале а башха вац. МиччагӀа нахал лакхавала, царна керте хила, керте яхар фуд, царел Ӏунал дергдолаш. Из хӀама, вот хӀанз вай Ӏодагара мел даь хӀамаш дий, царагӀара хӀама мискъазат миссел цун дега чу дале, цул совгӀа, йоах устаза, цогӀара хьажа мукъагӀа цун дега чу яле. ХӀанз из хӀама дезар дий, из ше деце а, цогӀара йиса хьаж, хӀанз, масала, цхьа хӀама вай хоза хьаж яле, во хьаж йоагӀаш яле, цхьа хӀама дегӀа хьокхийна вай дӀаяьккхача хьаж юс цогӀара йисаций? Хьаж юс цо. Из санна хьажа мукъагӀа цун цу дега чу яле а, цунна ховлда, أنه, цӀена бакъдолаш из ше, из мурид, غير ملتصق بالله ولا برسوله ولا بأستاذه. Хоттавала ма веза Даьлах хоттавенна вац из, хоттавала ма веза Элчах хоттавенна воацилга ховлда цунна, хоттавала ма веза ший устазах хоттавенна воацилга ховлда цунна. ЧӀоагӀа деций? Дега чу Ӏочухьажа мара везац, йоах. Кхы экзамен яь дола ваха везаш моттиг яц цига, чӀоагӀа хьай дега чу Ӏочухьажа, цо хьааргда хьога, хье малав, хье малав, хье мича кхача воалл. ТӀаккха йоах устаза, Дала къайле цӀена йолда цун: فإن لم يكن في قلبه شيء من ذلك. ХӀанз аз ӀохьоахадаьчогӀара цхьаккха хӀама цун дега чу деце, йоах. Из фу дар, наха Ӏунал де, лакхе вала, из дезаш хилар. Цун хьаж кхы меттара цун дега чу еце. بل كان في قلبه ذل وانكسار. Цун когамет е ши хӀама цун дега чу дале, йоах устаза. Цун хӀанз вай Ӏодийцар дий, из дац, цун когамет е ши хӀама дале. МалагӀа ши хӀама? ӀотаӀар, ийша хилар. Со малав Ӏокхарна Ӏунал де, со малав Ӏокхарна тхьамада хила, со малав Ӏокхарна имам хила, со малав Ӏокхарна керте хила, аьнна, хета-хеташ, иштта ӀотаӀар, ше ийша хилар, ше уйла-нигат Ӏокагдар цун дега чу дале, цаӀ из да, шоллагӀдар: خاليا عن الحسد على رياسة الأغيار. Кхычар из Ӏунал дарах, тхьамадал дар бахьан долаш, имамал дара, туркхал дара, хьакимал дарах, цогӀар цун хьагӀ а еце дег чу. Шийна из ца дезаш, дог ийша волаш ва из. Кхычар из тхьамадал ду, из Ӏунал ду, из вужаш тӀалатташ хилара хьагӀ еш вац из, зависть йолаш вац из царех. Уж ши хӀама цун дег чу дале, فليعلم, цунна ховлда, أنه من الملتصقين المرابطين. Ше хоттавала ма веза Даьлах хоттавенна Даьла лай волга, ше хоттавала ма веза пайхамарах хоттавенна волга, ше хоттавала ма веза ший устазах хоттавенна волга ховлда цунна. Йоах, нагахьа санна цун дег чу лакхе латтар, лакхе валар мискъал масал дале, цогӀар хьаж мукъа яле, хоттавенна воацилга ховлда, цун когамата ше ийша хилар, ше ӀотаӀа хилар, со малав акхарна лакхавала, со малав акхарал, акхарна Ӏунал де, акхарна хьалхавала, акхарал ийша ма вий со, акхарчул кӀезига иман долаш ма вий со, Ӏилма кӀезига долаш ма вий со, аьнна, ӀотаӀа вале, кхычар из хьалхе лелайора яхаш, цох хьагӀ еш веце. ХӀама кӀоарга къамаьл да деций? Цхьавар ма вий ше ӀотаӀа, хьалхавала тугаш хилац цо, но кхычар из хьалхе лелаяра хьагӀ еш, из новкъа долаш хул из. Из а хила йиш яц йоах шаккхе. ТӀаккха ховлда цунна йоах ше хоттавала ма веза устазах хоттавенна волга, Даьлах, Даьла Элчах хоттавенна ший бусалба саг волга ховлда цунна йоах тӀаккха устаз. ТӀаккха е хьагӀ яхаш дола дош уже шозлагӀа, кхозлагӀа доагӀар дагӀаций. ЦӀа хьалхара устазах хоттавалар бакъ хулаш дола хӀамаш тӀа кхы доагӀар дагӀацарий. ГӀийбата мотт цӀенбаь хила веза, ну, гӀийбат дита хила веза цӀенна, шоллагӀа хьагӀах дог цӀендаь хила веза. Юха укхаза доагӀа, иман хьалдизац хьагӀ сага дег чура дӀаяьлча мара. Цига устазах хоттавала ма веза, хоттавала волаш вола саг хьагӀах дог цӀендаь хила веза аьнна доагӀар устаза. والحمد لله رب العالمين. Веза хинна волча Дала нийсача наькъа тӀа лоаттадолда вай.